Gísli Páll, háká á laugardaginn og þið tóku káa samfærandi í síðasta leik, ekki full sjálftraust í mann núna? Jó, það allt upp í móti núna, við erum á góðu rönnu og blúsandi sig líka, þannig að það bara þrjú stig á laugardaginn. Já. Og við tóum að mennat eru í banni, gjaldi að vera klári og ekki bara góðar væntingar á mönnum til okkur? Jú, það eru allir 100% klári. Kemur bara maður í mann stað og það bara að lesa. Hérna, Palli Gísla sagði í viðtalunum daginn að hérna, liðsmenn Þórs væri tilbúin að hlaupa fyrir steypubíl fyrir stuðningsmenn Þórs. Hefur reynt að sé falla að kera steypubíl? Nei, ekki ennþá að svo það að það eftir að koma, ég bípar eftir því. Hérna, gangi þér á laugardaginn. Takk. Palli, HK á laugardaginn, mennum við klárir. Nú var flottu sigur á móti KA í síðasta leik, eru konnir á jörðina? Við erum búin á jörðina allir tíma. Í eltingarleik, við erum allir á jörðinu og erum bara að fara suður svona þrjú stig. Það er eina sem að kemst að því, ég meina, og sem er upp á jörðinu nýr á botninu, það er ekkert spurt því þessu, það er bara reddi á laugardaginn og annað er ekkert í boði. Og menn, þannig að mann er þokkalega spenntur og allir klárir? Já, ég er allir klárir. 16 hópur, klár. Plús þjálfarar, þannig að þetta er þetta í Palli, það vætti aðtíkla hérna ég voru í viðtali einhvers starri daginn og þetta með steypibílinn og stuðningsmennina. Ertu með meira próf? Nei, ég ekki meira próf, nefna, hérna. Ég heldur sem horfir að við verðum fjölmennir á pöllunum á laugardaginn, þá er aldrei við tennum að ég fá mig bara meira próf. Því að ég held að okkar stuðningsmenn fjölmennir á öllin og eignir sér þennan á öllin eins og aðra velli sem er að mæta. Þannig að gæti verið að fengi mér meira próf. Palli, gangi ykkur á laugardaginn. Takk fyrir. Takk.